Hola, hola, soy Destino Planeta. Este, más para a ver si se puede grabar el sonido. Estaba ahorita pues, escribiendo y pintando. Más para, más para que vean que sí estoy pintando y terminándose esa mano. También extraterrestre. Pero hablando de cosas extraterrestres, estoy escuchando algo bien raro. Y es lo que quiero que pongan atención, no sé qué es. Se oye en el cielo. No sé si se alcanzan a escuchar ese como tu. Me voy a quedarme callado un ratito. Podría ser un ovni otra vez, segunda vez. A poner un poco de luz y callarme el hocico. Es que no sé qué es. Yo pensar que sí es algo de, pues, de nosotros, los humanos, pero no sé. Más escuchen. Que sí se oye bien fuerte. No sé si lo esté captando pues el celular. Esta ahorita captura que hay perros ladrando. Son más de las 12, por cierto. Podría decirte que es un refrigerador, pero no. También es de afuera. Oh, pues chépanos, no hallo. Es como si el sonido se estuviera yendo. El sonido se está yendo. O sea, sí se oye, pero sí ya se oye más lejos. De ese lado, como está haciendo más seco. A ver si que se aprecia el sonido. Mm,
Pues bueno, yo creo que aquí para ir a la grabación. Vamos a apuntar al cielo. Se ven las estrellas, pero la cámara no lo capta. Lástima que no sé si se escuche el sonido ese. No sé captar nada de las estrellas. Bueno, pues yo creo que sería todo. El sonido sí se bajó. Pues qué puedo hacer. Que dame like, suscríbete a su destino planeta. Sonido muy raro en el cielo. Bye bye.